reit te. Dewch ni weld os ydy y geiriau yma ar flaen dy dafod di. Rwan te, Dafydd, mae gennym ni gwiz bach arall i chdi. Mi fydda i, neu Matt, yn adrodd llinell o un o dy ganeuon di. And as we know, he's written 200 songs, so fydda ddim yn hawdd falle. A ti eisiau adrodd y linell nesaf. Iawn? Yr unig ffordd dwi'n cofio nhw, canu nhw. Canu nhw. A dwi ddim ond cofio rhai o'n nhw hyd yn oed wedyn. Felly... Ac enw'r gan hefyd, Ymddeiriadau cyn dechrau. You might surprise yourself. Right. Okay? Na i wneud y cyntaf? Yeah, cyntaf. Ddim yn erbyn y cloc. Not 10 minutes? Just hamddenol. Oh, hamddenol. Just relax am Let's rock lacio. and roll, Daniel. Okay. Felly, peidiwch a gofyn eich cwestiynau dwl. Peidiwch edrych arnau mor syn. Dim ond ffwl sydd yn gofyn pan bod Eiran wyn. Look, you don't sing the song. I know it's really difficult. You just got to say the words. Say the geiriau. Okay, iawn. Just say them. Ti'n gallu neud Have I got to do it too? Go on, have a go. Okay, dewch at I tan, gwrandewch ar fy nan. Dewch at y tan, gwrandewch rhwng han. Mi ganaf am Maggie Thatcher. Yeah, da iawn. Rhwng Gymru o Llardan. Mae'n anodd heb ganu. Rhwng Gymru o Llardan a ffeintio'r byd yn wyrdd. Yeah, da iawn. Wel, beth i deall gath bobl i carcharu cwbl flynyddoedd yn ôl, Mangor a llefydd eraill, am rhoi brawddeg ar Twitter neu Facebook, Let's Start a Riot in Bangor. Just jocan oedden nhw. Wy'n canu rhwng Gymru o Llardan as 40 mlynedd. As neb yn cymryd sylw. Oh. Da iawn. Yeah, okay, is that one now? 3? Hwn. Ond mae'r hen atgofion yn dal I dorri nolion. Nalon. Halon. Nalon. Halon. Halon. Diolch yn licio'r treiglau trwynol, sti. Ti'n gofio hwn? Mae'r hen atgofion yn dal I dorri'n halon a'r hen hiraeth yn dod yn ôl. Hei, da iawn. Gywir. Mae nain yn 90 yn dweud I bod hi'n 60. A danner gosod taid y Mega Prince. Wel, mae yna sawl fersiwn o honna. Honna di'r fersiwn... Weddus. Weddus. I hwb. Yn yr ysgol, mi ges lesson history, lesson geography, lessons English o hyd ac o hyd. O, chi'n chwarae teg, chi'n garedig, chi'n dewis y rai dwi'n cofio. O hyd ac o hyd, ac ambell I lesson yn Welsh chwarae teg, a mae Cymro bach. Dwi! Smashed it. Da iawn, andarchog. Fiddle-dee-do, mae'n bryd I minnau. Rhaid ffidil yn y to. Yey! Pob un yn gywir! Dwi'n canu hwnna sbynyddoedd ma. Da iawn, you know your own songs. Well done, you. Mater arall. Da ni ddim yn neud y 200 arall. Wel, mater arall, ti'n cofio'r penillion I gyd.